abikaas Jaak ning Leena . Loeme tänasel kallil lehavõtmepäeval mea kirkoraamatus kirjutatud on . Meile on kaas üks ohverlambas . See on Kristus , meie ees ohvritud . Seepärast pidagem lehavõtmepüha , ep mitte see vana hapotaigna sees . Ep kaas see juuretaigna sees , sest kurjategemisest ning kavalusest . Ära nisse magusa taigna sees , sest pühastusest ning tõdest . Mina ei mõista midagi . Kus meil siin see taigen on ? Mina kaas mitte , kuid ta osab taigen kuri ehk pühastud olla . Mina luulen , et Jumal isi suri meie patuteedes ning meie peaksime seepärast kaas hääd tegema . jah , istuge . võib küll nõnda olla . Tõdes tark ära seletamine . Sina , ema , oled ju palju hääd tehnud . Valatage seda rooga ning joomist . Õnneks viimselt sööme naig . Kõht on väga tühi . Mine tähed seda keike maitsta . mina kaas . Oh, teie naljased . Toidus on laua peal . Võtke ning sööge . Esimaks palve . Keikede silmad paimendavad süno peal ning sina annad annad neile nende rooga omal ajal . Aamen . Aamen . Mia kaunis küpsis see on . Sealeha . Ninda kallis sööma naig . Eps igal ajal lehavõtmepäev on . Paastul on nüüd ots . Mõisas on aga Saksamaa kukk ning kuldne ringel laua peal . Seba mu asi , pole meil vaja sakste peale kõvarast valatada silmaterakene . Jumal on meile andnud meie igapäevase leiva ning mie meie ihule tarbis tuleb . tänapäevaline lehavõtmeleib on ilma haganata ning võiest võta nii palju kui tahad . Jätku Jumal leiba .